anyamata atsikana azimayi okudya zake alibe mlandu sukundikubeka sawachalo ndimayina azipana ameniwa. Campaign season yafika ndipo anthu amene ali ndi 10 mita yoseweretsa okwana 20 ndamene akupikisana pa mpando umene wa upresident. Inu ndamene sangondipasani ndikagule chimanga bwanji ndena akutuza zaboza uko akuti fertiliser asisa kuchoka pa 100,000 kufika pa 30,000. Inu maboza amene atinamvapo. Anyway, it's an honor to be back for another episode. Mulindine Aunt Obhebha kuti ka pano pa Zalero News. Tiyeni nazo. Malonjezo anadulisa muntu wa Yohani. Inu ena akuti azapereka 500,000 kwa mwana wene samana kubadwa. Ndipo ndaba amene azampasa zaka kwanisa zaka 18. Kwa basa mala izochitatu kumeneko anthu apwetekana ena azichita kulakalaka atabereka ma-twins khanyake yomwe. Inu mwedi population isikwera kumairo makwera ngati alveta pyu. Kwachema ndakuti kukugawidwa zinthu tatiye ntimve kwatola nkhani wathu kuti akuti chani pa nkhani imeneyi. Zikoma kustudio konzanga ndithu kunoko andala kugawa zakudya ndithu monga kuoneramu atigawira mahewu, mabanzi, mathupi nali matumbapo inu kunoko anthu akugawa zakudya bale. Wandale wina atu akugawa tu mablanket akafuna mange mvula kaya bale. Kumadyeratu chifukwa andala watu akangowina atu amasiya kugawa zinthu. Koma jinga we. Anyway, nkhani zamasewera. Mukamva hii ho maule afika. Edu Bullets yawina mpikisano wa Airtel Top 8 mapenalties imasewera ndi Silver Strikers. Komano choda bwisa nchokuti oluza ndena okwiya ndena. Neza mudu sukugila. Congratulations Bullets. Mpikisano watha Airtel Top 8 siya kutumiza message. Tibume. Ndisanabite, congratulations Madaitso Mangala. Amene wawina 100,000 voucher yoda akadye ku Max and Sherry. Tipanena atonthawi zonse kuti kumapanga like, share, comment, even subscribe to our YouTube channel. Tizipangana engage, tizipaphepa chonchi. Munali ndine Aunt Obhebha pano pa Zalero News. See you next time. Bye.